Alors, ce que vous venez de voir, ce sont les grands philosophes du siècle de lumière. Alors, maintenant, on va continuer notre cours d'analyse pour Candide ou l'optimisme de Voltaire. دابا غادي نشوفوا اطار ديال لو كونت او الحكايه لو كونت. حيت دابا علاش دابا ركز على لو كونت لان كانديد او لوبتيميسم ديال فولتير تعتمد على لو كونت ولو كونت فيلوزوفيك. يعني قبل ما نطرقوا لو كونت فيلوزوفيك خاصنا نتعرفوا دابا حول لو كونت سي كوا لو كونت. Alors, أول خطوة غادي نديروها premier pas qu'on va voir c'est la définition générale. La définition générale du compte. Voilà. Le compte, définition générale. دابا التعريف العام ديال الحكاية. Alors, de manière générale, تابعوا معايا لخلق. Je suis avec vous, je suis Youssef Dalal. J'analyse pour vous le premier module de deuxième bac pour les élèves de deuxième année baccalauréat au Maroc et les candidats. Les candidats libres de bac libre qui vont passer bien sûr le bac libre pour le mois de juin 2018 et les candidats, les élèves en général de deuxième bac au Maroc. Alors, on continue. Alors, de manière générale, pardon. Attendez un petit peu. Voilà. Alors, le compte. Définition générale. Voilà. Donc, de manière générale, le conte est un récit souvent assez court et en prose. إذا دائما تنشوفوا لو كونت دائما عبارة عن حكاية قصيرة et en prose ونثرية على شكل نصوص qui narre des événements imaginaires et donnés comme tels et cherche à sortir de la réalité par le merveilleux. إذن دائما هذيك الحكاية أو ما يسمى بلو كونت de manière générale est un récit souvent assez court et en prose qui narre des événements معناتها تحكي أحداث خيالية imaginaire et donné comme tel et cherche à sortir de la réalité. إذا تنطلق من الواقع المعاش نحو الخيال par le merveilleux et se distingue à la fois de la nouvelle et du roman. إذا كاين فرق بين لا نوفيل والفرق بين لو رومان والفرق بين لو كونت. دابا نشوفوا التناقض بيناتهم. À la différence de la nouvelle, أول حاجة هي la nouvelle. Le conte comporte une très grande quantité de l'aventure. إذا لو كونت هي قصيرة ولكن فيها بالضبط عدة أحداث ومغامرات. Le conte comporte une très grande quantité d'aventures, comme l'exemple de Candide. دابا كانديد اللي غادي نطرقوا ان شاء الله هذا العام هذا نحلوها معاكم هذا العام. اذا هي عباره عن حكايه فلسفيه ومليئه بالمغامرات ديال هذاك البروميير بيرسوناج تقصدوا به كانديد نيت. s'étend dans l'espace et dans le temps mais se distingue du roman. دابا لا نوفيل تتكون مفتقره شويه من لافونتور ما تتكونش فيها لافونتور بزاف اكثر من لو كونت قصيره وفيها مليئه بليزافونتور العكس ديال لا نوفيل مي سو ديستانك دو رومان. دابا الفرق ما بين الروايه بصفه مي سو ديستانك دو رومان car il schématise les événements et les ramène à leur signification symbolique sans chercher à les faire exister réellement pour les lecteurs par l'abondance des détails. إذا هنا الرواية ما تتفصلش لك الأحداث كما في الرواية، ما تعطيك تفصيل مدقق في الرواية، بالعكس
هي تعطيك دي زيماج سامبوليك، فهمتي ولا لا؟ دي سينيفيكاسيون سامبوليك، معناها عباره عن رموز، تعطيكم دي ميساج رموز. بحال ليكزومبل دو كونديت اللي غادي نتعرفوا عليه، كاين بزاف ديال لي ميساج تيترونسميهم هذاك فولتير، تيبغي يوصل لو ليكتور هذوك لي ميساج سو فورم دان كونت فيلوزوفيك من خلال هذيك لي بيرسوناج اللي ديروا. اذا الفرق دابا نعاود عاوتاني باش نلخص لكم، باش نوضح لكم المسائل. الفرق ما بين لا نوفيل و لو كونت مليئه بالاحداث والمغامرات، بحال ليكزومبل دو كونديت اللي غادي نحكي لكم ان شاء الله. الفرق ما بينها وما بين لو رومون كما ذكر هنا التعريف لا ديفينيسيون جينيرال، معناه لو رومون تعطي لي ديتاي بزاف في الروايه، اما لو كونت ما تعطيش لي ديتاي، بالعكس ترانسمي لك دي ميساج سامبوليك، تعطيك دي سينيفيكاسيون سامبوليك، فهمتي ولا؟ Il schématise les événements et les ramène à leur signification symbolique. إذا عبارة عن رموز ورسائل رمزية. On continue toujours. Maintenant, on va distinguer le conte populaire، معناها الحكايات الشعبية. دابا كل هادو هما اللي يسموا لو كونت تيبولوجيك دي كونت بوبيلير، فوالا لو كونت تيبولوجي دي كونت بوبيلير. Regardez ici. دابا نطرقوا الفرق ما بين لو كونت populaire et le conte philosophique. Alors, il y a plusieurs types de contes populaires. من الحكايات الشعبية كاين بزاف الأنواع ديال الحكايات الشعبية. Donc voici les principes. أول حاجة les contes d'animaux. كاينين هادوك لي فابل تعرفوهم، هادوك ديال شي يقولوا ليه ديال دو لا فونتين، هادوك ما تيتسموش لي كونت دانيمو، هادوك تيسموا لي فابل بصفه عامه. ولي فابل الفرق ما بين لي كونت دانيمو ولي فابل، لي كونت دانيمو سي ان كونت اورال، سي ان كونت كوا فوالا سي ان كونت اورال، معناها غير شفوي، حكايه شفويه فقط ما مكتوباش. ayant pour héros des animaux، والابطال ديالهم هما الحيوانات بيان سور. Alors, on va voir maintenant le compte fonction du compte. Fonction du compte. D'abord, le compte d'animaux, il y a le compte facétieux, ça veut dire le but de faire rire, et le compte merveilleux. Dans ces comptes, il y a le merveilleux. Donc, il y a ثلاثة أنواع ديال voici les principaux. زعما les contes populaires تتحسبوا على ثلاثة أنواع. Les contes d'animaux, c'est un conte oral ayant pour héros les animaux. Les contes facétieux. عقلوا على مزيان، les contes facétieux. شنو هما les contes facétieux؟ الغرض منها هو الضحك فقط. Les contes, leur but est de faire rire les lecteurs. Les contes merveilleux أو الحكايات العجائب، dans ce conte il y a le merveilleux. ولكن كاين فرق بين les contes populaires et le conte philosophique et les fables. دابا نطرقوا من بعد نطرقوا les contes philosophiques ما يسمى comme l'exemple de Candide de Voltaire. إذا كاين ثلاثة الأنواع ديال les contes populaires. Le conte d'animaux, c'est un conte oral ayant pour héros les animaux. Les contes facétieux, ça veut dire leur but est de faire rire. Et les contes merveilleux, dans ces contes, il y a le merveilleux. On va voir maintenant la fonction du conte. الوظيفة ديال الحكاية بصفة عامة. أول حاجة c'est le divertissement، التسلية. الهدف من لو كونت هي التسلية ديال القراء، لو ديفيرتيسمون دي ليكتور. لا بيداغوجي، التربية، تنعلمك من خلال هذيك الحكاية اللي غادي نقصها ليك بالخصوص الأطفال، تنعلمهم من خلال هذيك الحيوانات كيفاش يتكلموا، تنعلمهم واحد الطريقة، تنوصل لهم واحد دي ميساج سامبوليك. اش قلنا بالنسبة للرواية؟ فرق ما بين الرواية ولو كونت، فرق ما بين الرواية ولو كونت إلى نوفيل. لا بيداغوجيك
من غير ما كاينش غير لو ديفيرتيسمون فقط، كاين لا بيداغوجي اي لا فونكسيون بسيكولوجيك والعامل النفسي. لو ديفيرتيسمون معناتها ولا لا فونكسيون بسيكولوجيك من العالم النفسي. اش بغي نوصل لك من خلال هذاك لو كونت. Il y a trois fonctions du conte, le divertissement, la pédagogie et la fonction psychologique. دابا وصلنا لو كونت فيلوزوفي. اول حاجه شفنا التعريف ديال لو كونت، وشفنا بالضبط الفرق بين لو كونت بوبولير اي لو كونت فيلوزوفيك. قلنا بالنسبه لو كونت بوبولير فيها 3 برينسيپو: لي كونت دانيمو، لي كونت فاسيتيو اي لي كونت ميرفيeux. شفنا الفرق بين لو كونت اي لا فابل، بالخصوص لي كونت دانيمو. لا fable elle est écrite, c'est la fable écrite, bien sûr, sous forme de vers, etc., comme l'exemple de La Fontaine. Et le conte d'animaux, c'est un conte oral, le conte facétieux, leur but est de faire rire, et le conte merveilleux, dans ce conte, il y a le merveilleux. Donc, par contre, les fonctions du conte, il y a le divertissement, la pédagogie et la fonction psychologique. D'abord, ننتقلوا لو كونت فيلوزوفيك بالخصوص l'exemple de Candide et l'exemple de Voltaire. Candide écrit par Voltaire, mais c'est un conte philosophique. علاش سمات لو كونت فيلوزوفيك؟ شكون اللي سماه لو كونت فيلوزوفيك؟ اذا المؤسس الحقيقي ديال لو كونت فيلوزوفيك هو فولتير، هو نفسه فولتير. alors انتبهوا معايا، لو كونت est considéré au 10e siècle. اذا القرن 18 كاش تعرف لو سيكل دي لوميير، تطور او ما يسمى بالتنور، حيت كان ديك الساعه اوروبا كتعيش في الظلام. جاو هاد الفلاسفه نوروا الفكر اوروبيين حتى لحد الان مشهورين، بحال مونتسكيو، بحال جون جاك روسو، بحال ديدورو، بحال فولتير. اذا لو كونت est considéré au 18e siècle comme un genre mineur، مكانش يدوها فيه بزاف. اتجاه هاد فولتير هذا وطورها. تابعوا معايا. Voltaire a opté pour ce genre afin de livrer ses observations et ses critiques. إذا استغل هذاك لو كونت باش هو يدير فيها الملاحظات ديالو والانتقاد ديالو للمجتمع اللي كان تعيش فيه فرنسا في هذيك الفتره، اللي كانت فرنسا كتمهيمن عليها الكنيسه الكاثوليك، الكنيسه اسمها ليغليز كاثوليك. فهمت ولا لا؟ Voltaire a opté pour ce genre afin de livrer ses observations et ses critiques de la société française en général et de son époque. بالخصوص la religion catholique et l'église catholique. Alors Voltaire va rénover le conte. يجدد. Voltaire va rénover le conte en lui conférant une nouvelle dimension. دابا شد هذاك لو كونت وطورها، دارها الفلسفه ديالو، وظف فيها الفلسفه ديالو. شوف كيفاش طورها. عبقري هذاك فولتير. Voltaire va rénover le conte en lui conférant une nouvelle dimension, celle du conte philosophique. وعطاها لو كونت فيلوزوفيك. اذا الاصل ديال لو كونت فيلوزوفيك هو ترجع الفضل كامل ترجع لفولتير، لان شد لو كونت بصفه عامه اللي كانت ديك الساعه كانت غير عاديه، فهمتي، وجا هو طورها وصبحت لو كونت فيلوزوفيك، وكانت تتمثل ليه دي زوبسيرفاسيون، كانت وسيله ليه بالنسبه لي زوبسيرفاسيون، بالنسبه لي كريتيك دو لا سوسيتي فرانسيز de son époque. Alors Voltaire fut le créateur du conte philosophique. Dans ses contes, ça veut dire dans les contes de Voltaire, dans ses contes philosophiques, Voltaire il utilise toutes les techniques, جميع التقنيات دي contes traditionnels. ولكن هو طورها ودار فيها الحبكه ديالو، ماشي غير جاو نقل هذاك الشيء وصافي، لا، جاو طورها ودار الحبكه ديالو. Le narrateur ou la narration se fait sur un ton plaisant. دار فيها واحد الطابع هزلي كما غادي تشوفوا دابا في الخدم ديال كونديد. اذا كونديد هي حكايه هزليه مضحكه، ولكن راه ما تنساوش واخا تضحككم راه تترسم لكم الميساج، راه تتبعث لكم دي ميساج، رسائل ضمنيه. Alors la narration se fait sur un ton plaisant dans un univers intemporel، dans un univers في واحد الوسط خيال،
فهمتي واحد الواقع خيالي dans un مكان خيالي dans un univers intemporel et imaginaire parfois merveilleux. إذا ديك الكونديد وديك الحكايات والأماكن اللي تيدوز منها كونديد هي عبارة عن أماكن خيالية فهمتي الأحداث هي خيالية. Alors les péripéties s'enchaînent rapidement كما قلنا الأحداث دايما تتلاحق المغامرات ما تنتهيش وقصيرة جدا. Les personnages sont des types les plus souvent réduits à un trait de caractère unique comme l'exemple de Candide comme l'exemple de Langini والشخصيات شخصيات تافهة فهمتينا بالضبط ولكن هو فولتير تيبغي يوظفها باش هذيك الشخصية تطور مع الحكاية ما تبقاش كانديد شنو معنى كانديد هي نايف معناه ساذج. الشخصيه ديال كانديد في البدايه ديال الحكايه راه ماشي هي الشخصيه اللي كانت في النهايه ديال الحكايه كاين واحد التطور فهمتيني كاين واحد التطور ايجابي تالي دابا نشوف هادشي من بعد. Le conte philosophique est un récit d'apprentissage pédagogique tout simplement. Alors les contes de Voltaire بالخصوص فولتير حيت لو كونت فيلوزوفيك هو المدرسة ديال فولتير. Les contes de Voltaire reflètent les débats du siècle. دائما هذيك الحكايات ديال فولتير تنطبق مناش تجي من الجدال اللي تيكون في المجتمع. لي ديبا الجدال ما بين آراء الرأي ديال الدين والرأي ديال هادو المتنورين فلاسفة أو إلى آخره. Les contes de Voltaire reflètent les débats du siècle de lumière et les combats menés par l'auteur pour le respect des droits. هو تيدافع فولتير تيدافع على الحقوق دي droits et la tolérance التسامح et la liberté الحرية. Le genre lui permet d'exprimer sa dénonciation de l'injustice, des abus du pouvoir en échappant à la censure. يعني كان في هذيك الفترة في فرنسا في هذيك القرن 18 القرن 17 القرن 18 تقريبا في هذيك الفترة كانت الهيمنة للكنيسة الدينية تما سي ليغليز كاثوليك كانت عايمة كانت مليئة بالظلم الانجستيس التاريخ يعبر ذلك ودي زابو بزاف ديال العنف دي بوفوار فهمتي السلطة بزاف ما كاينش حرية فهمتي. هادشي علاش دابا خلق هاد لو كونت فيلوزوفيك فولتير باش يدير الرأي ديالو ويعبر عن الانتقاد ديالو للمجتمع من خلال حكاية هزلية فهمتي تسمى ليغوني فوالا ليغوني وظف ليغوني بشكل كبير تضحك وميم طون تيترسمي لك ميساج فهم يا الفاهم تيقول لك ديما فهم يا الفاهم وكون قافز فهم يا الفاهم كون قافز معايا بحال هكا تيقول لكم فولتير من خلال الحكايات ديالو تابو معايا مزيان هذا راه عبقري هذا السيد هذا. Alors l'ironie est une figure de rhétorique تعرفتوا عليه في الفيغور دو ستيل فوالا l'ironie معنى السخرية est une figure de rhétorique qui consiste à faire entendre à l'interlocuteur le contraire de ce qu'on énonce le lecteur. ماشي تيقول لك هاداك الشيء مباشر بالعكس تيقول لك الشكل عكسي ولكن انت خاصك تفهم العكس ديالو فهمتي ولا. C'est un procédé pour railler quelqu'un, ça veut dire pour critiquer quelqu'un. Il consiste à laisser entendre le contraire de ce qu'on dit ou à feindre l'ignorance de la naïveté en adoptant le ton approprié. Regardons maintenant ces moyens. Ça va être ces moyens de l'ironie. D'abord, il parle de l'ironie. L'ironie s'exprime par les moyens suivants. Premier moyen, c'est l'antiphrase. الانتيفراز راه تعرفتوا عليه الانتيفراز معناه هو السخريه معناه تنقول لكم مثلا tu m'as laissé par exemple tu m'as laissé attendre 2 heures merci pour votre exactitude ou merci pour ton exactitude هذه c'est une ironie c'est l'antiphrase. L'hyperbole ironique معناه ليبيربول كاين ليبيربول معنى مبالغه وكاين واحد المبالغه كثيره جدا تسمى ليبيربول ايرونيك لا تصدق لا ليطوت ايرونيك كلشي هادشي تقنيات استعملهم فولتير في الحكايه ديالو كونديد.
l'antiphrase, l'hyperbole ironique, la litote ironique, la prétérition, le faux éloge ironique, la parodie, l'accentuation du contraste entre les faits et la justification que l'on en donne. La répétition, l'écart entre le langage poétique et la réalité qu'il suggère, le paradoxe. هادشي كامل غنديروا ليه ان شاء الله درس خاص فيه باش تفهموا شنو معنى لانتيفراز، شنو معنى ليبيربول ايرونيك افيك دي زيكزامبل، شنو معنى لا ليتاس ايرونيك، دي زيكزامبل ديال كونديد. ولكن من بعد تنحاول نحضر لكم هاد الدرس هذا مزيان. لانتيفراز، ليبيربول ايرونيك، لا ليتوت ايرونيك مقتبسه من كونديد او لوبتيميست دو فولتير. La méthode ironique, la prétérition, le faux éloge ironique, la parodie, l'accentuation du contraste entre les faits et la justification que l'on en donne, la répétition, l'écart entre le langage poétique et la réalité qu'il suggère, le paradoxe. Alors, je viens d'analyser première démarche, je viens d'analyser première analyse de, on a parlé de, je m'excuse parce que je suis un peu fatigué, on a parlé de quoi au début, hein, de la biographie de Voltaire. Après, qu'est-ce qu'on a vu? Voilà, le siècle de lumière, parce que Voltaire est parmi les grands philosophes du siècle de lumière. Il s'agit du 18e siècle. Parmi les philosophes, je cite Diderot, je cite encore Montesquieu, sans oublier bien sûr le grand Jean-Jacques Rousseau. وكلهم فلاسفة متنورة كان تهاجموا الدين المسيحي اللي كان مهيمن فترة في أوروبا. On a déjà parlé de quoi? Du conte en général, la différence entre le conte et le conte populaire et le conte philosophique. On a déjà vu que le conte populaire a trois principaux, comme l'exemple d'animaux, comme l'exemple de facétieux, comme l'exemple de merveilleux. On a déjà vu la différence entre le conte d'animaux et la fable. Le conte d'animaux, c'est un conte oral, tandis que la fable de La Fontaine, c'est tout à fait écrit. On a parlé de fonction du conte, on a déjà vu que c'est un sort de divertissement, c'est un sort de pédagogie, c'est un sort de fonction psychologique. On a parlé aussi le fondateur, le créateur du conte philosophique, il s'agit de Voltaire. Pourquoi il a choisi le conte philosophique? Ça veut dire il livre ses observations, il livre ses critiques de la société française de son époque. Ça veut dire qu'il a utilisé quoi? Des techniques de l'ironie. Voilà, comme l'hyperbole ironique, comme l'antiphrase, etc. Alors, la prochaine séance sera le début, bien sûr, d'analyse du Candide, du conte philosophique de Voltaire, Candide ou l'optimisme. Alors, c'est avec vous, Youssef Dalal. Je vous remercie. À la prochaine.